Dottore, fammi cortesia, dottore! Insomma, prima che insieme studio, No! t'aggia dicere una cosa. No! Nun dicere accussì. Calma. Ma raccomando a Felicetta, perché io voglio bene, come se fosse un figlio Non ti normale. preoccupare, non ti preoccupare. Ma che stai dicendo? Ma che dici? Ma che dici? Che ne ho figlio nostro? Lassa sta. L'aggio sempre saputo che non è questo. Ma quando mi mettete in braccia, la prima volta, ma... Ma sai con due figli che so. E che sono i figli per noi? Aspetta. Aspetta. Mia figlia. Calma, calma, Le calma. figlie sono pizzicore e sono per lo stesso. Vuoi se non sei questo, come? Ma come hai fatto? Come hai fatto a te ne accorgere? Eppure, ho fatto un sacrificio. E non segreto alla nonna. E tu te ne ricordi. Come hai fatto? Dimmi. Poi non lo ci dovevo far capire. Perché tu, così, non lo sai. Amore mio, non mi lasciare. Vengo. Ah, ma, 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 No, dottore! Dottore, no, dottore! Non fa così! Carolina!